ephuma ehamba irhobhoza ingalo zamapolisa alapho. Abantwana bakho bathathwa abanya because uyikaka yesibhanxa njakazi ndini. Wancanywa wanikwa imindlu karhulumente apho ogqiba kokuzozenza umntu usuka kude nobomi bakho, you know very well. Ngoku uzoprojekthela kwabanye abantu soze uveze iiplastic zakaWoolworths wena nentoni. Uzazela phi uqala ubona imali ngosikuye overseas wena mnqondo wakho? Mani Mhlenji uyathela yinja ndiyinja yakho, ufida bani? Ngafidwa nguwe mna Msunu, fidwa imali empundu zakho le uzozenza relevant kuyo xa umane ufumana ii-clients uzongxilela apha kuTikTok ufuna sikuthatha ingathi ungumntu. Ungubani mnqondo ungakwanookhumsha Msunu wakho? Rubbish. Vuku ndini. Who the hell are you? Because uyi-problem kuloo country. Ugcinwe nje uba kukho abantwana bakho. Amabhulu asizela abantwana bakho bamakhongo namantontoni nqundu. Akho country ungalali nayo. Une-flag yalapha elizweni yonke apho kuloo bhentse yakho. Kwakhangelwa iCongo ukhona, kwakhangelwa iPakistan ikhona, ipipi yasePakistan kuloo bhentse yakho. Akho pipi yelizwe ingakhange ingene kuloo mnqundu holoholo wakho yomsunu. Rubbish. Uzuqonda uba uzincamile wavekela ibhentse apho ungumama zange udane nodana because uzincamile. Ufuna nathi sizincame njengawe nje bulivukuvuku mnqondo wakho. Naba bantu bakuthethelelayo usinya uyawucengwa ngabantu abanexesha lakho lokucenga. Rubbish. Khala umsunu ucumfana uzocengwa ndim. Ufida bani? Ufida bani Msunu wakho? Rhayo rubbish. Ndandizihlelele apha wathi ndikuncokolela nawe nje wathi uzandipha imali. Ndandingazongayithathi ndiyiphiwa. Zange ndicele mali kuwe mna, ndingazange ndixakekele kuwe. Uyawukhothwa ngabantu isirhama sakho abasakujonga utya imali yakho nothi ndim. Ungikhala umsunu wakho mna. Yobleti muri. Rha zenza umntu. Sathanakazi. Khala ukaka. Who the hell are you Ocean? Umnqundu utyiwe zizinja zamabhulu, iipitbull neentoni. Uyazazi zonke iindidi zeepipi zezinja zase-Irish because umlungu akafuni ukutya, ukutyisa ngezinja. Thatha inja yakhe phaa ikugwencele uzothi ndiyinja yakho ngoba kaloku utyiwe kakhulu zizinja Msunu wakho. Rha qhala ikaka. Who the hell are you? Who the hell are you Ocean? Lo mnqundu we-account ndideactivatile because ndibaleka oosathana abanjengawe. Andizoba nguwe mna Ocean. Andizoba nguwe, but don't think uba uzandibhulisha apha ngenxa yoba usaziwa uba ungumthukisi. Ndibaleke wena mna ndoyika uthukwa nguwe umane usiabhyuza apha uthetha ukunya kwakho Msunu wakho. Rubbish. Wagqibela nini ubabona abantwana? Wagqibela nini ubabona abantwana bakho aba bathathwa? Kungandixeli ngeli fele lakho ke mna ke lithengisa nawe. Ndithetha ngabantwana bokwenyani because ikaka yirubbish laa nto wawuvele nayo kulive ngala mina. Ayingomntana laa rubbish. Laa rubbish kamarhosha inyathelo ezinyaweni zakho ayingomntana. Ndithetha ngabantwana aba baprotectwa from you. Abantwana have been protected from you, bathathwa because uyinkunkuma kamama. Uyinkunkuma kamama. Rha. Ithethwe ndim into yoba ukhabe amapolisa entloko nentoni okanye kuGoogle. Ngikhala umnqondo. Ithethwe ndim wabusithi zizinto za 10 years ago. Ithethwe ndim into yoba waluma abantu entloko. Ndiyi-journalist ndim owayebhala laa phepha lase-Irish. Ungabuzi kwaba bantu babebhala laa phepha kwakutheni baku-expose to the world. Okokoko usinya apha ucimfana uba uzokwaziwa. Rha. Tseki. Sifede. Sifede. Sento ephelileyo engenasidima. Ndim okuthume bahamba ugraya amapolisa. Ndim bloody vampire. Uthunywe ndim uba mawugraya amapolisa uwalume ingalo. Uwalume ntoni? Uwalume intloko mnqondo wakho utsho ngamazinyo arongo abolileyo. Amapolisa abantu ayolala esibhedlele ngenxa yakho. Uhleli nje ngempundu enye kulo mnqondo wekhantri wena ungakhutshwa anytime. Mnqondo wakho. Rha. Yile nto ubugabha into emnyama kulaa flight awuyikhwele because udala usitya amagazi abantu. Uzothi ndim otya amagazi abantu. Uwatya physical ke wena ke. Uyawafunxa. Uyawafunxa amagazi abantu. Ufunxana namapolisa. Ufunxa yonke into ephambi kwakho. Uqhela ufunxa izinja. Uzilibele apha ubuthe udlisiwe ungadliswanga. Ugcwele ezaa zinja ubuzifunxa ipipi. Uqhela ukuchanyelwa zizispam zenja emlonyeni wena.
into yokwenza wophigazi iwophinda emnyama engaziwayo uqhele ufunxa usakha iipipi zezinja zase-Irish zikuchamele emlonyeni zifike esuswini kubekho into emnyama uyigabhe rha. Who the hell are you? Ungubani Ocean? Ungubani Ocean? Ungubani? Ucima ungubani? Umane uzivisa kamandi uzenza umntu apha ubona le nto uyekiwe ngabantu uyazi uncanyiwe yi-community uyinkunkuma. Asoze mna ndihlisane ndisenyusana nawe because uyinkunkuma kwaloo nto uyobhalwa emaphepheni uba uyinkunkuma. Uyinkunkuma Ocean uncanyiwe kolo lizwe ukulo ugcinwe nje uyimbedlenge uxaka urhulumente walapho awufunwa umlomo udlakadla wawukhabunye laa ndoda ixanxathe for no more because uyinja. Wayezawuthini ekuhlelisa ekhantrini wakungenisa osogqiba kwakho uhamba utyiwa ngabelungu wawubethelwa ubuhule obu bakho. Undiqhela umsunu mna. Hayi ungandiqheli ukunya Ocean ucima fana uba ndiza kuyeka ndikuxelele ndathi akundazi nondazi mna ndingowaseBhayi. Undiqhela umsunu wakho rubbish ucima ndakoyika uzawumane uzenza umntu apha kum kulo TikTok umane usithi uyandifida. Ufida bani? Ufida bani? Ubufidwa nje wena ngala mabhulu ngothengisa umnqundu. Soze ndithengisa indutsu kulo nyaka nakuluzayo nakulungapha kwaluzayo. Ngoku ke ubusithi uzandifunela ibhulu ucima fana uba ndikuhoyile wakwandibona ndikubuza ngebhulu lakho ufuna ndiyothengisa indutsu le uyithengisa nalo mntana kunentamende. Awunganyeli mna, ungandinyeli mna, ndiyazicenga kuwe and andikazithethi into zakho, andikazithethi izinto uzuqomba uba ulivukuvuku. Rha ungade uxuthelwe abantwana obakhuphe obanye ngokwakho ebhentseni bathathwe because uyidanger kubo. Cuma abantwana bakho ububabetha xa unxilile uvuke kusasa ungazazi aba bakoyikayo. How many times abantwana bakho besindiswa ngamapolisa? How many times abantwana ubabetha? Njeba wawukhatywa unye phambi kwabantwana bakho ogqiba ubetha abantwana ka wena ukhuphela ii-frustrations zakho abantwaneni bakho bathathelwa ntoni abantwana bakho kuwe? Njeba ubu-abuse abantwana bakho buba-abuse ubakhotha ibhentse. Kwakutheni esikolweni umntana uzabuzwe uba kwenzeke ntoni kuwe? Kwakutheni umntana azabuzwe ngoomisi uba kwenzeke ntoni kuwe athathwe nguwe? Ungakulinga ufune mani Ocean kuzothiwa ndidika iindaba zakho ndikuxela iindaba zakho. Sundiqhela ikaka, sukundiqhela ukunya mna futseki. Wamane uzivisa kamandi apho uthetha umnqondo wakho uthi ndandibulela umntu. Wawundibone ndibulela umntu msuni wakho kwathini ndingabanjwa? Kwathini ndingabhalwa kwi-newspaper njengawe yo rubbish? Sundinyela mna, sukundinyela because ndakuzikhupha ikaka zendaba zakho ezingazikhathalelanga. Andikathethi nothing ngawe mna Ocean. Lo mdedelo bendikuxelelwe andikawuthethi, sukundingxamela. Sukundingxamela because ezithethiweyo ngezibonwe ngabantu kuGoogle andikazi kuwe. Sundinyela mna, iiproblem zakho suzenze zam because awonwabanga kuloo kaka ye-island. Uhleli nje uba ungazazi uzawutya ntoni xa ugodukile. Uhleli nje uba ungazazi uba xa unogoduka uzawutya ntoni. Nangoku uba ugodukile khange ugoduke nabantwana because awunalungelo lophatha abantwana nosondela kubo, uyingxaki. Yile nto uzothukana nabantu, uthukana nabantwana babantu, uzothuka abantwana abalingana nabantwana bakho apha kule social media because you are broken. Osogqiba koko uzozenza umntu apha. Rha sathanakazi wedlavu, dlavu ndini, dlavu ndini. Ngenxa yoba use-island ucinga ufana uba ungumntu. Kubani? Kubani mnqundu? Kubani? Sundinyela Ocean, sukundinyela, sukundinyela and you're level 3. Xa ufuna indawo yokukakela hamba ukakela ethoilethini yakho le ugcwalise kuyo la makwarakwara uhlela nawo arenta apho kuwo ogqiba kutye. Loo makwarakwara kutyayo wena kuqala apho kuloo ndlu yakho xa unxilile emnqondu. Le nto ivuka ibhruma singayazi noba ibindawuni. Sundinyela mna, hayi sukundinyela mna, sukundinyela mna. Rha nyinyinyinyi asoze uvele eplastiki akawulwethu. Bingenguwe ubusithi ndiyalamba, bingenguwe ubusithi ndiyalamba umane uzenza umntu apha futsek rubbish choko lala kwi-3/4 bed msuni wakho. Wawusithi urich uyayikhanyela ngokuba ubuthe urich. Wawusithi urich apho uzenza relevant ufuna nawe kusithiwe hayi ungonokusi uba overseas. Abangamalady le kuwe, abangamalady le kuwe msuni wakho. Rha mnqondo ongakwazi nokhumsha. Ndikhumsha bhetere kuwe ngoku ndingazange ndaza kuloo kaka yendawo kuyo mna.
Ungubani wena Qabakazindini elatyiwa kwa standard 6 liqala ungena e-high school waphuma ubhabhu no grade 7 kuloo ndawo kuyo wena?